Nyob zoo yom, hnub no kuv los tsom ib co phom cua rau peb tau saib uas nyuam qhuav los tshia 2026 no. Cov phom cua no kuj muaj xws li yog M4 yom, rab no M4, ho rab no yog K2, rab no yog K2, rab ntawm no yog 30 yom, muaj peb lub no. Rab puag tom ntug no kuj yog M4 thiab. Cov no yog khoom mus ib xwb na, nyuam qhuav pab koj tau lub tshiab no xwb. Leej twg nyiam los nug tau yom. Lub koob no kuj yog koob Discovery, rau koob Discovery, tham alu. Tus kav phom no ntev 50 xees na yom. Phab thaib no los yeej lov tau ib yam nkaus yom, yeej lov no tau ib yam nkaus. Tau nkag hav zoov ces ntev no los yus muab qhov no phab koj ua tau, ho qhov tawm xub pwg no rub kom ntev kom luv no ib tau yom. Rub kom nws hum nkaus yus xub pwg tawm no ua tau ib yam. Rab tom no K2 yom, rab K2 no yog kuj ib yam nkaus li, koob kuj yog koob Discovery. Lub tham alu kav 50 xees ib yam, tab sis rab no rau vaus pab noj yom, rau vaus pab noj. Zoo nkauj yam no, tshiab uas nruab kiag tau. Nruab tau coj los review rau peb tau saib na. Cov koob no pom tseeb heev na, cov koob no, koob Discovery, taub hau loj loj yam no pom tseeb heev. Mas rab no kuj yog 30 yom. Rab 30 no mas hnub no rau lub tham alu coj los review xwb yom. Leej twg ho nyiam cov tham carbon no los yeej pauv tau rau yom. Tus kav no kuj yog kav 50 xees yom. Lub koob no cov koob Mako yom. Cov koob Mako no kav pom tseeb kawg nkaus thiab na. Cov koob Mako no ces yeej pom kawg nkaus cov koob BSA thiab. Li rab tom no, rab tom no kuj yog ib rab M4 thiab, M4 rau vaus pab nais, tham alu, koob Discovery ib yam yom. No yog tib co phom cua nyuam qhuav los tshiab zoo zoo nkaus xwb na. Cov zoo nkauj nyuam qhuav los tshiab no. Cov no ces yog yuav los kuj muaj kas khaj maj kas yom, kuj muaj kas haj pas kas rau nej. Xws li tus kav phom no nej coj mus tua tsis raug no los kuj haj pas kas pauv tus tshiab rau yom. Ho nyob li ntawm vaus xu nyis tej no ces peb kuj haj pas kas kho rau nej. Qhov twg nej coj mus tua yog tsis zoo los peb kho nej, ho tus kav phom ces yog tias tua li cas los tsis raug no ces pauv tus tshiab rau nej tau. Cov zoo nkauj yom no. Leej twg ho nyiam 30, K2, M4 los nug tau yom. M4 twg nyiam pab noj los kuj pauv tau rau yom, nyiam lub vaus pab noj yom li rab K2 tom no los pauv rau tau yam nkaus. Pauv pab noj pab nais nyob tus nyiam xwb. Tus nyiam no los nug tau yom. Muab tus npawb tso rau hauv qab no.